bueno que te reconciliaste con Diego, ¿eh? Ay, sí. Estoy súper contenta. Y me dijo que hablaste con él. Gracias. No, de nada. La verdad que ahora más que nunca lo necesito cerca. Sé todo el sacrificio que estás haciendo por el estudio. Y te agradezco un montón por eso. Sí. Bueno, igual no nos pongamos tristes. O sea, es que me voy a vivir a Europa. Es un tiempito. Voy, sigo con mi carrera, veo a mi familia. Sí, bueno, igualmente eso no quita que yo no te vaya a extrañar. Ay, yo te extraño todo el tiempo. Yo también. Hey. Hola. Fran, vine a verte porque me dijeron los chavos que ya te vas a Europa. Sí, en unos días. Wow, bueno, te tengo que felicitar, ¿no? Sí, supongo que sí, ¿no? Es una buena noticia para mí, para el estudio. Bueno, felicidades. Ay, gracias. No, de nada. No lo entiendo, ¿por qué no viniste a mi casa a felicitarme? O sea, viniste al estudio porque claramente querías ver a alguien más. Fran, por favor. Fran. Bueno, me voy. Tengo una reunión. Chao. Elata. ¿La viniste a ver a ella o me viniste a ver a mí? ¿Me extrañas? ¿Pensás que podemos volver a estar juntos? Como siempre, no me vas a responder. Cada vez que me acerco a vos, me lastimas más. Y no hace falta que me repitas todo el tiempo todo lo que te lastimé, porque yo ya lo sé. No vengo. Pero claramente, me tengo que olvidar de vos. Violeta. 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 Ey, espera, Violeta, escúchame. Hey. No hace falta que hablemos, por favor. Tampoco basta. Hace falta que estés escapando así. Es que no quiero que me veas así. Ya entendí todo, ya sé que no querés estar conmigo. No, eso no es cierto. No entiendo. Quiero estar contigo. ¿Querés estar conmigo? Sí, pero no puedo. Cuando me enamoré de Roxy era porque no sabía que eras tú. Quería empezar una nueva historia. Dejar el pasado atrás y seguir adelante. Ok. Entendí, ¿querés conocer a otras personas? ¿A otra persona? No, no es eso a lo que me refiero, tú lo sabes. Eres muy importante para mí. Sí, pero soy parte de tu pasado. Y lo entiendo, y aunque me duela, lo acepto. Yo te amo.